Patruani si scursasera de la disparitia, mysteriosa adoiteinri Turisti, in enima munteler Carpati. Timpel, dizina milos, nu rusais sa stirga complet imprenta tragedia. Hiscurile semit si veil adansai ramisera martyr tacut, pastrand secrete sub zapato eterna si sita densa. O cicatrice vetch, aprope uitata, persista in memoria localniceler, o umbra pallida a evenim inteller si avusessera, loc intero tomna fortunosa. Acum in sa, linistia era pical sa fi esfermata, ier vetial mystera menenta sarian vi. Intero diminita devrim, cand zoriae abia mangiau crestel, unbatran pastor, eonut, isi macalia familiara printer stansai. Al muntiliui, cu o intellepsiun adanca dobendita dinani de singuratate, si observati. Eonut gacia obucuri simpla in harmonia naturae. Nu cauda bogati materiala, ci equilibral interior, o pharisire authentica cc auglandia in privaira sa agera. Ficer papi potsel badut devant era o meditati, o conixiun profunda cupamental. Trea in ritmal naturae, intelligent pericolal, dar si splendorile escuns ale sail. Diodata, o irregularitate in passageal alb ia atras attentia. La polil anai stansi abrupt, unda zapata peria sanusi tapesca nisiodata, si intraseria unobect strain. Curios, eonat essa apropiat cupassi maranti. Era o forma ciudata, p jumitate ingrapata in gita vech si murdara. Cubata sa nagerosa, a inseput sa disprinda straddle dur. In skirt timp, sub aciae siuluidi, o apparat un rucsac ingetet, aprope contopit cu imprejuramile. Era clar canu fusis acalo decurand. Perda semnal trasiri timpului, alvanchilui si alingetchilui perpetu. Inima ia sarit in peeped, o presimter in tuncata cuprinzanduel. Stiaca discoperă, sa nu era unabis nuita. Ci unequal trecuchilui, unfragment de memory adus la lumina din, adancural gadii. Assest rucsac, unvestigiu uitat, a reprins flacara unisperante aprope stints, si aridisgies o rana durarosa in inimal celler apropiati. Discoperă sa arancat o noa umbra de mister, a supra intinderiller salbetis ale muntiller. Transformand passageal de o frumusit coplicitor, interrun martyr mut, alani povsti nespius. Est o povist dispre resilienta, dispre cauteria adeverului si dispre forta iuberii care transcend timpel. Ier mysteral abia acum, in seep saucy desvolui. Va invitam savo abonati la canal, si sa passati butanol de like pentru, a new peered Nician moment, din assista calidari, captivanta in anima carpatiller. Fidi alacheri de noi pentrua discopri impriuna si secrete escund zapata eterna, si pentrua disluci assisto enigma. Pacupasacum patruani, in anima plena deviata abucurestiolui, ana si vlad formo uncuplutaner, radiant si plin device. I knew arau dorindragastidi, si partneri intero aventura viateg. Avant planuri marit pentru viatoral lor comun. Cusufflatelling carcate de o profunda pharisire, si o effervescenta bucuri, o decis sauci punula incercer resistenta si legatura. Embarcandusi intero calidari ambidiosa prin salbatisal, si maestusel potsi, ale muntiller Carpati. Pentrui, assista experienta nu era dispre accusari varfuri, ci dispre discopri profenzimia proprie relatii. Unfell de bogati spirituala, my prediosa, decat oris bun material. Ficer papi cararal de munt era o promisiun, ficer respirati de air prospet, o confirmer a decisii lor. Xylal initial ale drumatie o fost idalis, a sacum sili imaginau. Sorel patrandia printer crestel impunitor, lumina invaluia pageral de se inter, o ora de pace, ier siripital passariller insadia ficer pa. I si simto in perfecta harmoni cu natura, absorbent ficer detaliu al passagiului uluiter. Credo ca prin pregatira lor temanica, si prin intellepsionia dobendita, din experient anterior. Erau pregatiti pentru oris ar pudia in tampana. Discutial lor curga liber, imbinand razit cu planuri serios, creend obula de optimism si speranta in malical salbaticiae.
I see simto invincibili, unity do o forta nevizuta. In sa asacum si in tampla adesia in anima muntaler, steria de spirit sinina, a inseput sa si skimb subtil. Seril, pana attensidon albastru immaculat, a inseput sa capit nuante senuse, ire vantal, initial o adier placuta, a devenit mia spru, pertend cu ellen fior risse. Treptat, fara un avertisement clar, o sita densa sine stiptata in seput, sauci ridis din veil adansi. Invaliant passagel interrun val opec. Assista sita, la in seput doro curiositate visuala, a devenit rapid o presento amenintator, acoprint total cu o patera grossa si traditor. Visibilitatia a scazat dramatic, ire reperal familiar o in seput sa dispara in griol immensitatii. Eril essa racit brusque, patera decita devenend din si in si mi gria si mia passator. Enthusiasmal lore initial a fost inliquit treptat de o nelanist crescanda, unsentiment ciudat causeva essential si skimbase. Trasiul, care pana attensi fusis o sursa debucuri si discoprier, a devenit o provocer tot mi difficila, unlabyrinth tacut in care ficer pa era insert. Muntii, care fusicera martori ai fericiae lor, perio acum sauci fiasumet o alta fata, o fata mysteriosa si implacabila, ascunzand pericol nevisut in anima setiae care, ingidia in setin set. In anima plena deviata abucur restiolui, depart devarfurile impunitor ale carpatiller, o tessir neobis nuita, in seput sauciace, pest caminal family, ane si al lui vlad. Xylil treso, ire apilurel insistent cater si doi tinri raminau fara raspons. O anomaly si, treptet, a seminat sement de indoilasi, myapoi de frica. Assista lipsa de communicare constanta, adet de strana de natura lor moderna, si mero connectata. O alimentat o nelanist crescanda. Stiral disprev remia ria din munti. Transmis quo frequenta larmanta de la bulletinal medio, ninsari puternus. Vanturi teos, si o sita densa si invaluia piscurile, con gilgiu, o transformat assista nelanist, intero ingrigerare profunda si palpabila. Ficer rapport medio, aducia un nouval de prehensiun. Skitend un tablu sumbru al salbaticiae montaigne. Depart de oris fericire sau bucuri anteriora. Georg, Tatalane, eran barbet acarui viata fusis o seridin circuri si triumphuri. Un om collegiato de timp si experient. Posteral ani intellipsiunia dansi, dobendite din viata in sassi. Chippel sau brasdet de rigeri spunnia povsti de munca, assidua si de durari tacut. El intelligia valoria fragila a planuriller omnesti. La inseput, a insurcat si podalasca propria nelanist, si pc a sodii sale, invocand scues usual. Isi amintia cudorduacia scurda si intensa bucuri p care ana si vlad, o eminasera la plecer, o promisiun du aventura. Asia bogati du emodii, positive peria acum uncontrast, strident cugalol a passator al incertitudine. P macera si ficer ora si transforma, intero vesnici du estepter. Ire lipsa oracarui sem deviata divenia coplicitor. Georg asymptit cum speranta si transforma, lent intero disperere risse. Intellipsionia sa interiora, dicta conumai putia ramin passive. Avenit momental actiuniae, chire si infata unui necanoscat adet du intimidant. Cu o hodere de fear, nascuta dintero dragost paterno immensa, elian seput sa mobilize tot pargial disponibile. Telefonal saua devenit un instrument al lupte, contactand fara inceder autoriditae local. Postal de polity montana, servicial de salver, a societal d'alpinisti, oricine r, fiputat ofri o raza disperanta. A relatit cu detaliae precise planurile anisi ale lui vlad, punctand ficer informati. Vocia sa, do abaisi comma si segura, era acum strapensa do o urgenta palpabila, o soliciter muta de adjutor. Nu existau bogata material, cer sapota macera valeria copular si. Doro doranta arzator de ai, adus in apoi. Assista engager totala marca in seputal, ani lupt chinuitor impatrava, timpului, sia elementella recipal de salver. Formate din montaniersi,
cu experienta si voluntari dedicati. O initiat o cauder epusanta prin potsile, abrupt si veil adansi ale carpatiller. Ficer para presenta, o lupta constanta, cu terrenal accidentat, si condidial meteorologus hostile. Vantal teos fluiera printer piscuri. Aducand fulgi reci de zapata cc de punno nincetat, transformand passageal interrun labyrinth albs si amenentator. Era o munca pacifica, o confronter directa cu immensitatia implacabilo a naturae, si peria sophi ingetit oris irma. Xylal si transformo in noptigeros, ire speranta, asia scante fragilla, in sepia si diminus treptat. Ficer rasarit de sorfara vesti, bune era, o nuolevitura pentru sufflatel celler implicati. In tunricol siri, aducia nudor frigol physic, si o re sala sufflatisca, o sensati de disperer muta. Montanerze, abisnuidi cu rigor al muntiliui, resimto acum o pavara apart. Assista nu era o aventura, si o missiun contra chronomtru, o cursa deja pirjuta. Caudoan sem, oricat de mic, dar muntel peria sophi ingetit total, ascunzend oris devada. In malicul asseste atmosphera passator, conceptal de pharisire peria o amintire indepartata, aprope o illusi. Nu era loc de bucuri, si dor de effort concentrat si o tristit surda. Chire si begatia de passage, splendoria muntiller, care in alt circumstante ar fi generat admirati, era acum umbrita de tragism. Muntel, de abisi o sursa de laniste, divenis o entetate risse, indifferenta la sufferenta humana. Nisio intellipsiun ancestrala, nu offria salute, dor sublinia vulnerabilitatia omului in fata forteller primordial. Voluntarii, multidinter I localnis I familiarizati cu zona, si mobilisacera cu o dedicare impresionanta. Isi lassacera in irma confortal caminului, si missa lor bucure codidain. Familial estepto cu sufflital lagura oris vest, ire ficer orifara indici concrete amplifica angosa calctiva. Communicaria era difficila, semnilal slabe, adogand unstrat supplementer do incertitudine. Intreg prosul era untest der pentru resistenta humana, pentru capacitatia do persisticier sicand logica sugera sans minim. I nu caudaudor doitinri, cio incier, oricat de dura rosa. Lipsa oricari lassa ungal imens, o cicatrice nevisuta in anima communitatii, connectend p todi si implicati. Assista incertitudine prolongita crea o epusare chronica, adat physica, catsi emotionala. Xylal si scourgo, intero monotony a effortiliui. Asperante cer si mixera odata cutimpal. Cu ficer pa, cu ficer cauder mediculosa, sentimental conusunt my aprope do unraspons si intensifica. Nu exista nisio bogadi cer sapoda compara, timpel pirdut, sau sa rejuca zambatel. Nisio formula do intellipsiun, nu pudia revela secretal ingetit demunt. Doro persistenta tacuta si, odoranta disparata do agasi a devaral. Publicol, urmerind cu sufflital lagura, simptia de asimenia assista grudate, assista pierdir progressivo a optimis mului, intelligent ca ficer zyphara nautati in semna, o sansa tot mimica de ai gasi in viata. Era o tristit muta, imparticita, o devato a vulnerabilita humane in fata putiri naturae saptimanal trecusera, una dupa alta, lungi si plin de o estepter cinuitor. Echapel de salver, odiniora plin de o determinare firbent, acum epuisate physic si mental, o fost fortate sa suspend official cauterile. Decisia, inevitabila in fata condidialer montane implacabile, si ellipse todil de indice, a casat ca unverdict gru pest in nimal tuturer. Familial, deja es faciate de incertitudine, o fost acum complet devastate de confirmaria, cruda, cosperanta subter sila my anima si spulberes. Ficer appel telephonic ramas fara raspons, ficer stier disprevremia aspra, tot si adunacera interrun munt de durer si acum peria de neclentit. Communitatia montana, martor attacuto adrame, era complicita de unsentiment profund de neputinta. I, omine muntilui, abisnuidi cu forta nature,
Sympto acum o infranger ci depasia. Gallo lasset in irma de disparisha, teinriller, ana si vlad era o rana discissa. Ir tassaria muntilui, odinior o surcidalanist, si meriti. Si transformes interrun, equa surzitor al absente lor. Numai era o tassir contemplativa, ci una appacitor, plena d'intrabari fara raspons, de regret nespius si device es ferimate. Assista pavara gria acazat in special p umiri lui Georg, tatalane. L. Unom obisnuit cu grudatal viate. Cer cresus ca accumulet o enumita intellepsiun prin experient. Si symptia acum complet desarmat. Toda pharisira si bucuria p cer la symptis odiniora in prigma faci sale. Acum perio ementiri in departate, aprop irel. Viatoral, odiniora obagati deposibilitati si planuri imparticite. Si transformes interrun paisage arid, galit de oris culor. Ficer zici tresia era un memento al perdiri. Ir tassaria impunitor carptilar divenis un symbol al tragedia lor. O amintire constanta coanaeri, natura isi sir tributal fara mila, lassend in irma dor durer si ungala mens. Si peria conuva mai fi umplet nisiadata. Unit era unsufflit vece, unfiu al muntiler. Anni petricuti printer colmal semit si veil adansi, sculptusera, nudor chipel brasdet devant si sor. Si spirital. El era pastoral singuratic dispre, cer vorbo legendel locale. Un om pentru cer campania euler, si a canaler si era mai pretiosa, decat oris adunair zigomatosa din sate. Viata lui, dizilipsita de gona dupa bogatae material, era plena de o pharisire tacuta, o bucuri simpla, gacita in ritmal etern al naturae. Ficer rasarit pest piscurile in zapsite, ficer adier devant, ficer isver si murmura lin, vorbia dispre o intellepsiun stravich si profunda. Picer dor muntel o pudia ofri. Assista armoni interiora era, adeverata sa aver, o sursa constanta de pace. El cunistia ficer potka, ficer stancatenuita si ficer skimber brusca of remii. Muntel era casa sa, sanctuaral sao, o part inseparabila din fin to lui. Ihonat nucata recompense exterior. Recompensa lui era linistia, un sentiment du implinir derivat din harmonia cum medial inconjurator. Acum, patruani de la disparisha mysteriosa, discoprera ruxacului ingedet, aprop pierdat in albal nesfarsit, fusis uneveniment nistiptat in rutina sa zilnica. Nu era prima data cand gacia, obict lassate in irma de turisti, dar assesta era difrit. Era impregnat de o tristit inexplicabila, do o grudate si peria sa vibres dincolo de materialol sao ingedet, o presenta ciel tulbura. Fara sa sti pria mult p gangeri sao sa analyze implicatial, ionata decis ca ruxacol trebuia, predat autorititiller. Era un act simplu, dictat de unsimt al responsibilitatiae adank inredasinat. O part oecelle intellepsiuni rural si spunia ca ficer, obict strain isi avia local, si ficer problema trebuia, adressata prin canal patravite. A satyr, cu ruxacol strands sub brat, a cabaret din anima muntilui spree mica secti de polity din veil. Nusi imagina ecol picer, assest, gest apparent nesimnificative ill va produce. Nustia ca cell, obict ingedet nu eradoro bucata de material, si catava amentiri. Si chea annui destin. O speranta renascuta pentru o family si trays in umbra disperare. Pentruel, erador un obict gasset, undetailiu in vastate pisari aviata sale lamunt, o actiun firesca. Era incapabil scientisipes valual du emodii, si eveniment p, cer ruxacol levadiclansa. O cascata disperanta si durer si voskimba viatile multora, legend destin si revelend adeverari mult timp, ingrapate sub zapata eterno a carpatiller. Assista simpla actiun, pornita dinterrun simt al datori, avia sa declances unlant de eveniment, cu unimpact improvisibil. Styra alovit familia anne din bucuresti, cu forta unui ecu nistiptat din trecut. Spulberand linistia fragila construda in si patruani de la disparishae. Un appel telephonic de la autoritati, anintan discoprira unui ruxac congelit in anima muntiler carpati.
a fost ka o pama risse. Reinviend o durer piker todi o cresusera, pot, domalita. Mama Annie asymptit cum icetea respiratio, acii iso umplet instantanu de lacrimi. Toda pharisira si bucuria viatae lor, o data vibrante si pline, perio acum si my mult galate descends, coan vas spart. Georg, tattle Anne, unbarbet cuchipel brasdet duani si de sufferinta, asymptit o passer coplacidor in peeped. Inima, Karen vades sa bada interrun rhythm de resemner, a inseput sa gallop salbatic. Timp duani desile, in circase sa accept sinu pudia skimba, sa gasesca o forma de pace in necanoster. Nisio bagati lumisca nuar fi pudat compensa perderia fixi sail, ir lo stia pria bine. Acum, assista vest brusca a ruxacului, o relicva ingetata din trecut, a redisguise rana vech cuo brutalitate uluator. Nu my era o durer surda, ci o teatra prospata, sangeranda, cara menenta sa el consumed in nu, erancan duel in apoi in abyssal disperare. Georg si symptia es faciat in tri amentiri, si assista noa realitate, carla ducia din nu in primplan absenta ane sia lui vlad. Ficer detaliu despre obictel gasite in rucksack, unjournal vetchai, cateva photographii decolorate, araucanist fragment ale an I viati tiner, kermate pria devrim, care acum sero sophi escultate. Va dati sima, citatori, si in simna satai reconstruisti lumia dupa o tragedy coplacitor, dor pentruco simpla discoperre, sa o darum din nu. Est casai cum ai fi p o mer insulator de cama, dupa o furtuna completa, iron val nistiptat t arunca din nu in adencuri. Speranta, a cell sentiment crud si insulator, a inseput sa palpia din nu in colturile in tuncate ale sufflichuluisau. O scante mica, fragilla, daring capitanata, care I soptia capote, dorpote, voriflesi essa in tamplat cua deverat. Assista speranta era in sign sotita de otima profunda, otima du discopri o realitate chire my durarosa decat simpla incertitudine. Era o lupta interiora apriga. Sa si agat du assista farama de speranta, sao sa o respinga, pentru assi procha de onua, si potential devastator decepti. Muntel, a cell gigant tacut, care fusis pana atensai symbolo perdiri, si al sufferente sales seal maya dansai, il chema din nu. Georg nu my pusis pisserol p potsel montaigne de la disparisha ane. Ficer stanka, ficer kopek, ficer veil id amantia de e. Find gravate cu amantira dura rosa of acele calatori fatidis. De cr vria sasi in torca interrun loc care, iaducis atata sufferenta. O reticenta profunda, aprope viscerala, il impidica. Cutot assestia, anni de sufferenta igaducicera o anumida intellepsiun, intelligent coanaeri, raspensur alvin din seal my nistiptate locuri, ir drumel spree ele est pavet cuspini. Tatusi, chipel ane, zambatul itinresk si plin de viata inaint duacia calidari fatidica, ig bantuel gangeral si ig dadau curage. Assista noa sansa dua intellige, de ai o frio inmormanter adicvata, dua puna capet incertitudinea cari machina sufflitul, era pria puternica pentrua fi ignorata. Elstia ca familia sa avia nevi de raspensuri, chire daca assest raspensuri r fi insemnat rienwara deriri. Cu o hoterer picer nu stia ca o mai, ar, Georg aluet decisia. Dizzy ficer fibra finte sales si impatravia. Dizzy frica du si confronta din nu cu phantomul trecuchilui era coplacidor, el trebuia sa plis. Trebuia sa mirga in apoila munt. La local unda ultimal capital alviate figsi, sale fusis scris. Eran pellerinage al deriri si al sperente. O calidari spree o posibila, dar temuta, inchier. In biral recessi austeral sectia de polity locale. Ruxical discoprit de pastoral ionat zacia p o massa metallica. O marcheri tacuta a analar petricuti sub zapata si vancheril ispra ale carpatiller. Offatiri, cu o gravitate profisionala, o inseput prosul meticulos de examinare. Eril era incarcat de potensiun palpabila, o anticipera cia, pieza ingetata de isteri r pudia desvolui. Cum misceri atent, o rusit sa disgita compartimental ruxacului,
in ciuta resistente date de gita cirugina, cao barriera finala a naturae. Prima discoprayer semnificativa a fost uncarnetal, procet partial de humizila, dar visibil effectet. Era journal de caledary al anne. Marginal sale irau umflate, ir coppertile decolorate, in soscriria pallida era inca lisibilla. Assessed journal promidia sophi o feristra directa cater gangerile, temerile si perceptial anne, a supra ultimler zile petricute alacheri de Vlad in Munti. Era o povist ingetata, esteptend sophi satita, apoi o apparet catava photographiae. Majoritatia irau mediabil deteriorate, dar catava o supervia tuit, desvoluend imagini clare. Assestia infatisau uncuplutaner, ana si Vlad, zambind larg, Pliny de Pharisire in fata passagler montaigne grandiose. Irau moment de bucuri pura, ingetate in timp, marcharisin despre o viata simpla, dar plena de o bogati inestimabila a experienteller imparticite. Assest imagini, dizzy vece, eminau o vitalitate coplacidor, o contraster durarosacu tassaria sinistro a ruxacului. Ele evoco o pierdir irreparabila, o promisiun de viator franta brusque. Alt obect personale o isit la avala. O busola vec, o harda modadalito a carpatiller, o lantern amica, unflyer de urgenta si o cutie de chibrichuri. Tot perdau semnel lupte impotrava elementeller, humed si partial ruginite. Ficer dinter assessed obect, oricat de banal, era acum incarcet duo semnificati profunda. Irau fragment ale ani viati intrerupt, marchere silentios ale ani calatorii transformate, intero lupta pentrus superviatuter. Ele vorbo dispre curigel, dar si dispre vulnerabilitatia humana in fata puteri naturae. Pentru offiteri, ficer dinter assessed obect era unfragment de memory dura rosa, o piesa essentiala in reconstruira evenim inteller. Assessed discoprieri, Carcero intellipsiun pentrually interpreta correct. Irau chea cater, adevarol p care familial il astepticera, cu atata amorasiun. Ile representau speranta ani insuri, oricat de tragica arfi assista pagina după pagina, journal al anne. O marcheri tacuta honor zile si perio pirjut pentru tot dona. In sepia sa desvolui povstia. Era o feristra disgis esprit trecut, o incursiun delicata in ultimal moment de normalitate, si apoi de disperer ale cuplului. La inseput, rangerile irau plein de obucuri contagiosa, aprope palpabila. Ana discrea cu enthusiasm paysagel, marit ale carpatiller. Culeral Roman 7 ale pagere de tomna, si serenitatia cerului albastru. Care promitau o aventura plena de Pharisire. Irau moment de obagati emotionala rara. Capturate cu o sinceritate desarmanta. Ficer cuvant picta o imagine adoi tineri indragastidi, Pliny de Speranta, savurand libertatia si frumusetia salbatica a naturae. Evorbia dispre razatel lui Vlad, dispre priviral lor skimbate in tassir, dispre sentimental de implinir gasset depart d'agitatia orsolui. Pentrui, asia caladari nu erador o evader, ci o celebra viateg, o accumulare de amentiri pretios. P macera si philol irau tors, tonal in sepia sa si skimb subtil. Primal semni ale ingrigerarii isi faceo a perisha, maientai timid, apoi cu o insistenta crescanda. Ana nota observatale dispre vrim, missi detalii p care un ace nintranat loarfi ignoret. O skimber brusca a directii evangelui, unstrat nistiptat denari, a dunat a menentator disupra varfuriller, o rasker brusca a erolui. Irau semni prevestator, p care mintia I, dizzy experimentata in tainel muntilui, in sepia sala in registres cu o oricer nelanist. Journal devenia unbarum trual starii lor de spirit, reflectend o transiti de la euphorie, la o prudenta, tot mai accentuata. De la discreria floraler alpine, sia siripicilui passoriller, ana tresia la observaria attentu a cerului, la discutial dispre prognosa medio, la missa lor temeri nerstite cu voce ter, dar in registrate fidel p hardy. Ultimal in semnari, irau saturat de o tensiun palpabila. Vremia si deteriorates rapid, transformand vissel lor interrun cosmer ingedet.
Anna scria dispre viscolul care, prindia din si, in si my mult. Dispre straddle grows de zapata care la ingruna ficer pa. Dispre difficultatia do amentin directia. Irau rangery skirt. Intrarupt. Aprope fara speranta. Marcharisin dispre frigol si la patrandia pana la osai dispre epuseria physica si mentala. Insiuta tuterer. Si simptia in ca o irma de bucuri, si o profunda intellepsiun, in model in care, ana percepia dragastia lor. Ca o ancora intero mer de incertitudine. Chire si in fata pericalului eminent. Egacia forta sa notes gangeri, dispre resistenta spiritualui human si, dispre puteria conixiuni lor. O adeverata bogati si nu putia fi furata de furtuna. Journalul ane era o marcheria transformere. De la aventura plena de fericire la lupta pentru superviatuier. O feristra durarosa. Dar essentiala. Cater ultimo lor clipe de constienta. Ficeri pagini e correspondia un fragment din povstia lor. Acum scosa la lumina. O aglinda fidela o annui trecut, si refusa saramana ingrapat in tesir Georg, essa simtit, profund coplicit in momental, in care patrandia, in mica asare montana. Erol recessi curat, dizzy revigorant, perda in el ecol unai durari vacai, reprinsa de vestia ruxacului gasset. Isi amentia cu o tristit appacitor de momentel pline de fericire, p carlim particis cu fica sa. Anna, Siku Vlad, Vicent loan viator in care begatia, adeverata nu era data de avari material. Si de conixiunal autentis, si de bucuria, simpla viatae. Acum, total peria stins, ir speranta, ferrava, atarna de unfer duata. Dupa si sae eranjat caseria modesta, Georg essa indreptit spree casa indicata a siabanului. Enima e badia puternic. Unaimstec du apprehensiun si o curiositate disparata. Abatat la usavech, dinlem massive, si dupa cateva moment, unbarbet cu trasicuri spre, dar cu ace patransatori, el aprivit. Era ionut, siabanal care, fara sostai, rediscices o rana profunda inviata lui Georg. Primal lor cuvint o fost grioi, incarcate de potensiun palpabila. Georg, unom market de pirdir, Simtio en umida nincredir fata de oracine venia din afara circului sau de sufferenta. In timp si ionut, abisnuit cu singuratatia muntiliui, peria initial reticent sauci disgita. Atmosphera era densa, ficer privier si ficer gest perto, grutadia analer de incertitudine, si duriri nevendecate. Georg in circa sauci stapanasca emodial, stia ca trebuia sa obtina informate, dar cuventel perio sauci blache in gat. Tatusi substratal grows de tristit si nincredir, si simptio scante de curiositate. Georg voiasostai tot si vasius ionut, ficer detaliu alicelle xyle fatidis de acum patruani. Cata o ermid intellepsiun in acii siabanului, o intelliger a muntiliui p carel, un orsian, nu o putia posta. Siabanal, p do alta part, Simptia pavara responsibilitatii do fi discoprit a cell obect, care acum aducia o noa unda de tristit intero, viata oricum plena de singuratate, si munca spra. Dialogol lora fost my mult o sarai de intrabari, si raspensuri skirt, ficer part cantarind cu grigia cuventel. Georg spira caprin intermedio lui, ionut sa poda intellig my bine si essa in tamplet. Sa umpel galeral lassate doani de catari fara resultat. Assisto in talnair, dizzy initial anviosa si plena de reticent. Representa singura sansa reala do a desvolui mysteral disparitia, ane sia lui vlad. Treptet, insiuta duriri profund ca lega, interrun mod tragic. Insepia sa si ivasca o conixiun fragila, bazata p unscop comun si p tassaria, impunitor a muntiliui care e inconjura. I irau doi barbati de lumi difrite, unity do o tragedy si disperanta gasere unui adevar, oricat de dureros ar fi fost assesta dot ionut. Unbarbit simplu, cucipel ars devant si acii adansai, plini de povstyle muntiler, isi aduna gangeral cu o gravitate rara. E vorbia lui Georg dispre asia perioda sombra, patruani in irma, ca si cum ar fi fost iri. Montanal stia,
My bind decat oracine, capricale carpatiller. Isi amantia cum, in a cell xyle, vantal isi skimbase directia cuo fury neobisnuita. Aducand cuel nu dor zapata, si si ocida densa, seeing gidia total intero clepita. Nu era ocida abisnuita, si unicare siagata de copasi, distanci, de sufflet, transformand passageal familiar interrun labyrinth de umber si sunit incellator. Pentru si care nu cunisto ficare stanca, ficare coditura, ficare peroingetet, muntii diveno o capcana mortala, escunsa subun strat subter de frumusit risse. Ionut discrea cu, o precisi uimitor, cum o potka segura pudia diveni, o prapasti escunsa de viscal. Cum o pietra stabila, si pudia transforma intero, lespid alunicosa acaprita de gita nigra. Dor un acha antronat, unul care petricus o viata intriga printer piscuri, pudia discern assessed pericol. Era o intellepsiun dobendita nu din cardi, si din ani desile de conviaduire cumuntel, de respect profund pentru puteria sa. Multiveno lamunt cotand pharisire, si bucuri, in passageal sale grandiose, crescent ca simpla presentalo ofria o forma de bogati spirituala. Dar muntel nu dadia niminui garanti. El seria respect si prudenta, nu dor admirati. Ihunut vorbia dispra tasseria appacitor care si asternus, in acel xyle. O tasir defrida de si abisnuita, o tasir care prevestia nenoroscura. Amentionat si skimbaral brust de temperatura, cum eril si pudia rasi intero ora, transformand ploia in lapavita si apoi in gita, creaned unstrat perfid p stanci, si potsi. Assestia arau capcinal invisibile, seal care nu arau semnalizate p hardy. Si existau dor in memoria muntilui si in intuitia celer carel intelligio cu adeverat. Muntii Carpati, in toda splendoria si Mauritia lor, avo si o latera neartador, o latera picer dor putini o percepo pana la capet. Pastoral simptia o dateri, aprope o responsabilitate tacuta, due impartasi assista cunoster, nu dor pentrua explica pericolal. Si pentrua sublinia natura implacabila a muntilui, care nu faca concesii. Indifferent do intential sau sparentel celer, care si aventurau p potsile sale. El stia ca ana si vlad, probabil, o fost princi do assest capcane invisibile, victime ale frumuzetiae incellator si ale forte bruta naturae. O forta sinu putia fi combatuta decat prin respect si o profunda intelliger. O intellepsiun si nusi gassist in nisian manual de alpinism Georg, si simptia acum un alt ome. Ficer pagina a journalului anne. Ficer detaliu satit cyrus satit. Si transformes dinterun memento, al duriri intero sursa de indicinoi. Numai era dor untata indurarat, si un investigator tacut, reconstituend ultimal moment ale fixi sale. Intellepsiania montanului, p care eonut o detinia, completa perfect fragmentarismal journalului. Pastoral, cuaci si ageri si privaura mero fixata p horizont. Vasu si intellices nuante ale vremii, si ale terranului p, care nisian om de la horas, nu loar, fi putat disluci. El vorbia dispre vanturi traditor. Dispre straceri de zapata care escundo prapaste, si dispre adaposturi naturale, p care, dor local nisiai la cunisto. Era o bogati de cunistant pretios, acum la dispositia lui Georg. Caudaral interior fusicera extins, dar pot superficial in anumite zone, lipsite duacia intuiti fina, duacia percepti adanca terranului. Acum, cu datal journalului si cu expertiza lui ionut, onua strategy prindia cantur. Georg, după xyle de reflecti intensa, a realizat conu putia renunta. Duraria nuai dadia pace, dar nisi speranta nuel persis complet. In siudo immensae tragediae, o mica scante de bucuri machnia in idia dua adus, in es farsit, unfinal asseste cautari agonizante. Era constient ca gascura lor nuva sturge nisiadata absenta, dar adus pacia necessara pentrua incip prosul de doliu, pentrua attinge o forma de pharisire durarosa, dar reala. Asacum om isi aduna intriga aver, o bogati nu materiala, si una emotionala si devointa,
Georg Saie mobilizet ultimul forte. A decis sa organize onwa cotter, una de frita. Nuar fi fost o reluer a vecheler kai. Cio explorer mediculoso a zonler sugerate do anasai indicate de ionut. De data assista, adjutoral pastorului era crucial. Georg, o data unstrained to mater deputeria munteler. Insepia sa intelliaga ca deverata intellepsiun nu consta in accusory natura. Ci in a o respecta, sia invada din e. Ficer pa, ficer gand. Irau dedicate adusiri acaso a celler doi tinri. O missiun aprop sacra. Gidata acum de lumina, anai noi intelligere si de refusul du asceta in fata adversitate. Era o lumina pallida. Dar sufficienta pentrua continua Georg si ionut. Doi barbati prevniti din lumi atet de difrite. Acum legati de o singura causa. Passo prin salbatitia nemeloso amunteler. La inseput, o tensiun palpabila plutia in triae. Unequ alning crediri initial si al deriri profund picer ficer o perta. Georg, cu ranal sail in ca disguise, il privia p ionut ca p unstrain, dizzy presenta sestuia era vitala. Ionut p do alta part, respecta sufferenta tatalui si intelligia, nevia lui disparata do agassi raspensuri. Chire daca propria lui natura solitara, il facea sa pastres, o enumita distanta. Ficer papi potsail ingedate, sau prin zapata adenca era unact devointa, o devotera resistente humane. P massera si xylal si transformo in saptamani de cotari extenuante, ire erol recelibisiuia fedel, barirel dinter io inseput sauci prabucisca. Nu maierau dorantata induraret, scion pastor taciturn. Si doi camerazi p o missiun communa. Ionut, cu o intellepsiun, adank inredasanata in anni petricuti in malical naturae. Gita passii lui Georg prin labyrinthal stanceler, si al paguriller. Impartisind din cunnistintel sail, dispre capcanal ascunce, ale muntelui si dispre semnel, subtile lassate devant si zapata. Georg, la randal sau, aducia o determinare de neclintit. O forta interiora is varata din dragastia pentrufica, sa disparuta. Care il impingia inant chire si atensi cand, epuisaria amenenta sa el coplasiska. Ficer rasarit de soraducia, cu lo unda disparanta. La fel cum ficer apis reprendia angosa. Condidial meteorologis irau capricios. O xi seninal crystallin ofria o illusi de ferricire. Dar ermatoria aducia viscal puternus, si sita. Transformand ficer miscare intero provocer periculosa. O fost moment de discurager profunda. Cand haseria munteler peria singita oris speranta. Tatusi, insiuta gruditiller, o forma de bucuri simpli aperia in momentel cand, unul o fria cellulalt sprigen, o privayer d'incurager sau o massa calda. Assista legatura nistiptata, si duvdia affi o bogati immateriala. O devata cospirital human pot gassi alienaire, si forta chire si in seal, maiaspra imprejurari. Alienta lor, forjata in cruzital deriri, si al effortului comun, divenis inima asseste noi cotari. Si completo reciproc, transformand slabiciunile individuale in punct forte commune. Muntii martori tacuti, veto cum doi omini, initial straini, si uno interrun scop nobil, impinsi don aimstec puternic de dragost, durer si o speranta tacuta, dar tenes. Assista calidari, nu era dor o cauder honor trupuri. Si o explorer a limitler resistente humane, si a capacitatii de agassi compacion. Construind o punt pest abyssal tessiri, si al incertitudine p massera si Georg si ionut. A lacheri de ecipa lor, inanto prin labyrinthal ingedet al carpatiller, ficer pa era o lupta. O franchera, disperanta contra disperare. Erol teos, si tasseria munteler, irau spart, dor disgrasnital gedeler p, zapata si de soptel vanchilui. Acii lui ionut, entranati doani, scano mediculos terranal. Intellepsiania sa profunda dispre capricel naturae, o veritabila bogati de cunnistant, gita cater semni subtile, aprope invisibile. Georg, condus de odurer surda, dar si de osperanta renascuta, il irma in deprope. Inima era gria,
Ir ficer clipa petricuta in assest passage implacabil, amantia de ana si vlad. De pharisira lor debordanta si de bucuria picar o impartisau. Era uncontrast es fasciator, in tri amantirol Roman 7 si, assista realitata passator. In care ficer, pauducia, my aprope de o discoprayer cutramurator. Dintero data, unsem mica atras privira agera asiabanului. Uncrengut rupt atarnala jumatadia unui arbus giros. Nu devant, ci do o mana disparata, o prindir puternica. Era o marcheri muto alupte, a unui effort frenetic. Georg essa apropiat, ir tensiania din era devenit palpabila. Assest detailio, adet de mic, era o confirmer risse. Unequ al passaler grabidi, si al frisii resimtite de si doi tinri, in insurcaria lor de gassi adapost. O clipa de respiro din calia frigului nemilos. My depart, o imprenta aprope stirsa in straddle immaculate de zapata, o umbra pallido a unui pa. Era unsem phantomatic al unai present trecute, al unai lupt pentru superviatuir, passel cuivicar si zibadia sa scape din capcana alba. Assista discoprier ingeta sangel in veen, transformant cauteria intero ermerier sumbra a ultimler moment ale cuplului. Ficer irma, oricat de slaba, aducia cusign o undada disperer, dar si o certitudine cruda. Ana si vlad fusisera a si. Muntii, altidata o sursa de bucuri si bogati naturala, isi eritau acum fata nemelosa. Drumal lor era market do assest indice, ficer unequ al sufferente, tensiania attensis cote maxime. Assista numai era o simplicater. Era o calidari profunda in ultimal clipe alviate lor, o incercer do intellig cc in tamples, cua devratasa, cum ermel fragile si abia perceptibile gasate interior la indicau o directi. O noasperanta in sepia sa palpia in sufflatel lui Georg si ionat. Ficer papisa pata grossa, ficer privier incata pest stancel espres si copasi contorsionati devant. Era incarcet duo tensiun muta, dar palpabila. Muntii Carpati, martori tacudi ai atater istori, perio solis soptisca acum o possibilitate ascunsa. Ionat, quo intellipsiuna locului accumulata in decenniae deviata petricuta p assest culmi, simptia casi apropi de seva. Nu era o certitudine, si mai degraba o intuiti profunda, o cunoster ancestrala a locuriller unda natura offra adapost, chire si sel mai precar. El cunistia assest, stansi capi proprial busener, stia unda si ascund crapitural mai mari, unda si formis a missi, depresiuni ferrate devant si de acial nivizat. Acii lui Georg, diziabacidi si plini de durer, Mario ficer miscer asiabanului, agatendusi de ficer indiciu, de ficer umbra proiectata de stansi. Era o sansa infima, dar era o sansa. P massera si inanto, printero, portiun, mai salbatica amuntiliui. Unda vegetatia rara si agata cu incapitaner de stansal gales, ionut a insetinit passel. Privaera era fixa p ozona apparent insignifianta, acaprita partial don strat prospet de zapata si de crengi uscate. Apoi, quo miscere calculata, a inseput sign departes cu attenti zapata. Substratal alb, si intraseria o disgisitura mica, aprope invisibila pentru oricine nuar ficotato cuatata sarguenta. Nu era o pestera mare, impresionanta, si mai degraba o nisa, o adancitura in peritel stantiae, abia sufficient de mare pentrua ofri adapost cadorva person. Era o mica gruda, secreta, pastrata de munt, ca un secret bine ascuns. Assista discoprayer adius o unda de bucuri retinuta, o speranta fragila ca ar fiputat gassi local unda ana si vlad o cautet refugio. Assista bogati a conosterii muntiliui, p care ionut o detinia, a fast chea. Fara el Georg ar fitrecat p langa asia mica disgisitura fara sao observe, peersend, probabil, ultima sansa dua fla devaral. Iso apropiat cu prudenta, inima lui Georg battend cu puterin peeped. Errol din interioral grude peria my risse, my dens, pertend cu el ecol timpului. Lumina diffusa patrondia cu gru in interior,
dar era sufficienta pentru a distinge contrarurile. Perite erau umezi cyrisi, dar spatial ofria o sensati de isolare, de protecti fata de fortuna de afara. O sensati ciudata de fericirum stacata, cu o tristit profunda L, a cuprins p Georg. Fericit caugasit seva, un potential loc de refugio, dar profund trist la gandal asia csr, fi putat in tampla acolo. Assista gruda, assista simpla cavitate in stanca, divenis brusque un punct focal, unlock plin de semnificati, o marcheri mutera ultimler clipe ale seller doitinri. Dizzy new era in ca raspunsel final, era unpa amens innate, unpa care ladadia o directi concreta, o speranta dua intia assista cater cinuitor. Era unlock unda r fi putat sa estept tresseria viscalului, sperand intero salver. Era unadapost temporar, mic psi primitive, dar tatusi unadapost, o mica bula de relativa siguranta in malicul urgii muntilui. In adankel grodi, unfrig patronzator in valuia total, o tessira passator. Georg psi ionut, cu animal strans de modi, o explorat ficer colt, cottand unsem, o farama du adevar in a cell mormant ingetat. Lumina lanterne juca p parita umezi, ire respiratal lor aberrand secund topo cu erol risse. Ficer pa era prudent, plin de reverenta fata de local si peria, sophi fost ultimul refugio. Era o cader plenid in corder, un aimstec de frica si speranta, o calidari cater anima deriri, sia amintirilar pirjut. Printer ramisit uscate de vegetati si missi pieter, o discoprit primal indici, ingetate de timp. Erau cadeva obict personale, acum aprope nericoniscute, dar care per tau inca imprenta viatae. Acii lui ionut, abisnuiti cu detalial ascuns ale muntilui, o zarit apoi seva mic, straluciter. Era un telephone mobile, deteriorat ire mediabild in temperi si de tresseria annular. Ecrinol era crapet, carcassa deformata. Alacheri, aprope ecaprita de gita si praf, si afla o mica camera photo, robusta, dar si e pertend semnel, an I lupt cransine cu elemental naturae. Assest disco priori o aduse unval de emoti intensa, unfior resecer astrabatut corpul lui Georg. Manal e tremurau user in timp si luacu grija obictel, symptond grutadia sperante sia disperari. Enima e badiacu puter cand, I observat un indicator luminos p camera. Aprope stins, dar care sugera ca ar pudia contine in ca seva. Cu o prudenta extrema, ionut, cu intellepsiania sadobendita in ani disinguratate pimunt, a mainvrat aperital, cotand o modalitate du excessa continutal. Era o munca migalosa. Si interadevar, printerun miracle al technology, o rusit sa actives camera. P ecranol minuscule, essa derolat o succesiun de imagini, un ultim film, in registret de Vlad. Filmaria in seput brusque, cu o imagine tremuranda, eritin chipural pallide, dar hoterit, ale anisi lui Vlad. In ciuda, frigilui patronzator, si ellipse disperanta. Acii lor reflectau o incredibila forta interiora. O bogati a spiritualui care, es fida condidial vitreg. Imaginia si misca lent, eritant passageal ingetet de dincolo de intraria grodi, unperit alb de zapata sigita, sem cairau princi. Vosia lui Vlad, dizzy slabita, transmitia un message profund. Si veto moment de disperare, efforturi du a seeing calci, dar si clipe du o sincera fericire, du o bucuri simpla, gacita in gesturi missi du effectiun, in ficer addinger, in ficer privayer scimbata. Filmaria subprindia, essenta lupte lor pentru superviatuier. Dar, my pressus de oris, revela puteria immenso a iuberii care e lega. Erau imagini si vorbo dispre curigol lor incredibil in fata mortii eminent, dispre felul in care eso sprigenit reciproc, dispre iubiera lor care peria, sa de passesca oris obstacle. Georg si ionut privo in marmuriti, martori tacudi ai unipovsti de dragost, si resistenta. In registrata interrun ultim act de cureg, si devotament. Assista era, o marcheri coplacitor. O feristra discissa spree seal my in time, si duraros moment ale existente lor.
o devato a legatura indestructibile si ig uni. Lumina slaba a ecranului lumina fata lui Georg, picer si cytoduraria, dar si onwa intelligere sia si in simna, sa iubesti pana la capet Georg si ionat. Cu animal strans, Mario imaginal palpator de p ecranal deteriorat al camere. In a cell sequent finale, ana si vlad aperio epusati, cu fetal pallide si aciai abacidi, dar tatus illuminati de o determiner tacuta. Frigol patrencies a dank in o cell lore, ficer respirati era o lupta. Zapata sia dunes la intraria in gruda improvisata, formand unbarrage alb, recessi implacabil. Viscalul harsuia constant, transformand muntel interrun paiseg lipsit de caldera. Era evident caesi dagusera sima caerau princi, complacidi de fordel naturae, fara nisio cal duisir. In siuta disperare, in priviera lor si sidia o accepter linestita, aprop sinina. Nu era o resemner passiva, si mi degraba o forma de intellepsiun dobendita, in fata puteri implacabile in naturae. I knew my lupto impatrava inevitabilului, si anchorazera anol in cellulalt, gasand puter in legatura lor. Chipel lui vlad, dizzy market de sufferenta, skidon zambit bland cater ana, ire raspendia cuo privier plena de o pharisire pura, netelburata de condidial exterior. Assista era o pharisire si nu dependia de circumstante, si de certitudinia dragaste lor recipros. Imaginile eratau cum isi tino manal strands, o marcheri muta a unitatii lor. Nu era loc pentru amaraciun saura muscari. Dor o profunda bucuri a existente lor commune, a ficeri clipe petricute impriuna, o bucuri si transcend timpul si spatial. In ultimo message, vocia lui vlad, dizzy slabita de frig si abassala, era clara si plena de remodi. Elvorbia dispre bigatia experienteller lor. A momenteller pretios impartite, nu dispre bigatia materiala, ci dispre a sia bogati inestimabila a sufflicului, a legatura humane si definist a deverata valor aviatae. Icero familiar sanui planga cu disperer, si sai pastres in amintire cu zambit si culanist. Messagal lor final era anol de pace, odoranta si draghi sasai gasasca linistia, si santelli aga, kai plecasera impriuna, unity intero iubier eterna. Era o marcheri, cutramuratora modului in care, chire si in fata mortii, spiritual human pot gassi unrefugiu in iubier si demnitate. Acel cuvant, rostite din adankel fiente lor, perto assenta an iubiri sia in vins frica, Lassando imprenta de nesters in animal celler care lo discoprit Georg si ionat, gidati de o ultima intuiti, passira cu prudenta in interioral grodi. Unadapost natural si fusis ascuns de acii lumii, sub mancha grossa azapsii. Errol dinintru era risse, dar parca mi putin espru decat gerald afara, pastrand o lanist appacitor. Privera lor si fixara p o sinacare, dizzy es faciator, emana o pace siudata. Acalo in adankel in tunket al grodi, zaso anasai vlad, asacum viata if gases impriuna sicum mordia if lases. Irau anol langa altal, imbradisati strands, trupurau lor incremenite intero ultima imbradisere cs fida frigol si timpul. Posisha lor sugera nu disperer, cio accepter tandra sortii, o decisi constienta de asi, petrus ultimul clipe in brattle cellulalt. Pentru Georg, Shana era o lovitura durarosa, o confirmera celler my neger temeri, dar si o marcheri an I iubiri adet deputernus in cat transcendis chire si pragal mortii. Nu era o bogati materiala, si picer o vedia, ci o bogati spirituala, o legatura inseparabila, cer nu fusis rupta de forta brutala amuntiliui. Chipel lui ionat, do abesi impassibil, reflecto o solemnitate profunda, o reconoster ameritie si tragismiliui momentiliui. L. amul muntiliui, intelligia acum cua deveret cat de fragila est viata, dar si cat de indestructibil pot fi spiritual human. Insiuta duriri insupportabil, Georg simti o undadalanist. Faptal cae gases impriuna, canu fusisera dispartiti, aducia o forma cruda de pharisire de asti conu,
o fost singuri in a cell moment finale. Amintira bucuria picer onasai vlad o impartisera in viata lore. A planuriller lore, a razateller lore, acum si aimsteca cu tristitia profundua perdiri. Tatusi in asia sina, existasai o intelipsiuna mara, dar prediosa. Ca iubiera adeverata persista, ca legatural humanes sunt seal my puternus scuturi in fata adversitate. Muntel, care pana attensai fusis unsymbol al disparitiae psi al sufferente. Divenis acum psi unmorment, dar psi unalter al unui amor etern. Era odurer coplicitor, o rana discissa, dar, paradoxal, gasura lor inacia imbratisaire finala, aducia o oricare alienaire, unsentiment de implinier trista. Drumal lor si incies, dar povstia lor, sigillata ingita psi in animal celler draghi, abia acum putia fi spusa cua deverat. Pacia, in seal din irma, esse somana blanda pest sufferenta lor, illiberand sufflatel si dand o conclusi tragica, dar necessara, unai cotari lungi si plin disperante disart. Assista discoprier, oricat de es faciator, era primal pacater incideria unui capital dureros, si cater vindicare, in torseria, in sata fost o cabarer gria, nu dor physic, si spiritual. Georg si ionut pertau o pavara invisibila, unadevar es faciator, my gru decat oris grudate materiala. Ficer papi potka, batidorita, aducia unsentiment de finalitate irvicabila. Lumina sorolui, dizzy presenta, periastinsa in sufflatel lore. Tassaria muntilui, care inaint invaluis in mister, acum rostio sententa cruda. Nu mi era loc du illusae, disperante fragile. Adevarol, dizzy molt caudet, era recessi amor, gata sa zidrabesca animal celler si refusisera, sa renunt la stepter. I aduso nudor o vest, si o realitate palpabila, o devata incontestabila a destinului implacabil. Era historia mutera ultimler clipe petricute sus, in anima irnii nemelos. Cand silutel lor o apparet la horizont, p carreria si ducia spree primal case, saddle parca siae tinat raciflaria. O linist densa, prevestitor, a cuprins ulital. Omine care a esteptau, cu priviral incarcate denellanist, o intellis immediat. Nu era nevi decuvent. Postura lor abacida, chipural brasdate devant sidu odurer profunda, spunnia total. Nu aduso bucuri, nisi macar o sansa farava de fericire viator. Adusisera, in skim, uncapet. O mama cu manal strance, a casat in genunci, ungemet in abusit scapend dinadankel fiente sale. Untata, cu acii rosii, o in tors capel, in circend sa escunda lacrimile amer. Vestia essa raspendit ca un fox salbatic, mistuind ultimal ramisit disperanta. In skirt timp, gospodarial familia anne sia lui vlad o fost umplut de plancit, du imbradisari disperate sida lamentate. Dintero data. Illusia fragila ca ar fi putat fi invita essa spulberat. Duraria perdiri, suspendata in incertitudine, acum si revarsa quo forta coplicitor. Ficer lacrima spala nudor duraria, si anni denellanist. Era o sufferenta pura si devastator, dar si unmoment a liberator in felol sau crud. Georg avorbit cuvosia stinsa, ragucita, povstend cu detalii precise dispre cum io gasset. A discris grota, frigol, posiscia lor finala, devato a euberii neclentite. Ficer cuvent era o sajata in anima celler presenti. Dar si o piesa dinterun puzzle in tunket care si completa. Nu exista bogati materiala, care sapot a compensa perduria. Nicion moment de fericire trecuta, care sa stirga realitatea cruda. In sa interrun mod paradoxal, a devarul adused in adankel muntilui o fria, o forma strani do intelipsiun. In fata naturae implacabile, dragastia pot fi eterna. Pentru family, es farcital incertitudine era undar amor. Chir daca inima lysandra, avo acum unlock pentru asai plange mortii, unmoment concret pentru asai luaramas bun. Anni de framenter, de cotari disperate si inchasera, fusis o tortura a steptare. Acum, cu adevarol crud in fata,
Si disgidia calia caterun doliu adeverat, onst, care nu mai era umbrit disperanta falsa. In asia sufferenta calctiva, o anumida unitate si forma, o impartisire a deriri si aducia o forma de alienare. Communitatia si strangia in jural familialer, ofrin sprigen mut si intelliger profunda. Eran moment duodenca tristit, dar side acceptare, o etapa cruciala p drumal lung al vindicarii, chire daca ranal avo saramana, interrun colt linistit al sachelu demunt, sub privaera eterna carpatiller, essa prigitit o ceremony de adio. Nu a faust o ceremony grandiosa, ci una simpla, plena de demnitate, sida o tristit profunda, darat nuata de pacia adusa de gasura celler doitinri. Familial, devastate duanidu incertitudine, si adunasara acum pentru asai, luaramas bun de la ana si vlad. Erol rese al demintii perda un ecu de lacrimi, si suspine abia retinut. Georg, cucipel sau imbatronit si opposite, stadia dem, alacheri de silalti membri ai family, simtend grutadia ultimiller patruani, dar si o oricare usurare ca acum exista unlock unda sufflatel lor puto gassi odihna. Communitatia montana, martor attacuta drame, essa alacherat in numer mare. Assesti omini simply, abisnuidi cu capricel naturae, intelligio fragilitatia viata humane in fata meritia muntiler. Erau presenti nudor din obligati, ci dinterrun sentiment profund de solidaritate. Chire si ionut, pastoral care discopris ruxacul si care fusis uncatalysator pentru afflaria adeverului, si affla acalo, om al muntilui, tacut, darcu o presentari confortanta. Ficare dinter, I perda propria ammentire dispre tineri disparudi, dispre sparentel lor kermate brusque. Ceremonia a faust un amagiu, adus nu dor viatiller pirjut, si euberii care leges p on a si vlad. O eubier care fusis my puternica, decat frigol si disperaria ultimler lor moment. Essa vorbit dispre skirta lor, dar intensa pharisire, dispre model in care o ales sauci treusca viata cupaciun si aventura. Dizzy nu accumulizera o bogati materiala, insensal commun al cuvenciului. I lassisera in irma o bogati de amintiri si de modii. O mostenire of unui spirit liber, si anai conixiuni profund. A faust un moment de bucuri am stacata, cu tristit. O bucuri trista do affi putat o free pace sufflateller lor, si do affi adus in cheria, unai povsti duraros. O sensati de intellepsiun peria sopludiska in air. O intellepsiun dobendita prin sufferenta, prin acceptaria cycleriller viatae, si ale mortii. Prin intelligeria connatura, in tot a splendoria si cruzimiae, est o forta de ninvens. Privin sprivar furile in zapsite, omine sympto communtiae erau martori tacuti, pasitori ai secreteller, dar si ai ammentiriler. I assistola assest ultim act de dispartire, lawn ritual antic do redapamentilui sia si apartenia. In linistia solemna, ficere participant a reflectet la propria existenta, si la importanta do pertui ficere moment. Gangerile si in dreptaus spree couplal care, interrun mod tragic, divenis part din in sassi essenta carpatiller, o ammentire vi in inimal celler care io eubit. Funeralial simple, dar incarcate duemodi, o unit omine, consolidand legatural communitatii in fata unai pierderi commune. Assistas I a market es farcital, unai cotari lungi si duraros, dar si in seputal unui prox de vindicare, aducand unsentiment de pace mult, asteptet pentru todi si implicati georg stadia in fata lui ionut. Privera I pertend ermel unai tristedia dansi, dar si ale unai noi intelligeri. Cu omana tremuranda, o intins cater pastor, ungest simplu, dar plin de grudate emotionala. Era my mult decat un multumesc pentru adjutoral physic. Era o reconistenta pentru pacia sufflatisca redata, o pace p care o credia pirjuda. In acel clipe, Georg realiza commontanal, anila rand synonym cuduraria es faciator si cu ungal amens, isi skimbase treptat semnificatia. Numai erador unlock al perdiri, ci divenis, paradoxal, martoral unai conixiuni nistiptate,
O legatura forjata din disperer si speranta intri doi barbati, si nu sr fi intalnit nisiadata. Ionut amul muntilui, abisnuit cusinguratatia, simptia o emodi puternica. Fusis martorul si partnerul an I drame humane. In aci lui Georg, ionut vazu nu dor reconnistinta, si o acceptera destinului, o enumita sininatate. Assista calidari, plena deriscuri si efforturi, unis nistiptat. In tassaria dinter si simptia o intelliger reciproca, o camaraderie tacuta, rodel an experient imparticite si dipassia oris barriera. Georg intellices acum ca pharisira nu in simna, in tot dona lipsa deriri. Si capacitatia de gassi sens, si chire o forma de bogati spirituala, in malical adversitae. Descoperă faci si a generelui sau, dizzy tragica, educis un final necessar, permittandui sa insipa vindicaria. Ionut, cu intellepsiania sa simpla, culisa din ani petricuti in harmoni cu muntel, il gides nudor picarari, si prin labyrintal emodialer. El ertes calia cu o determinaire linistita, o friend adjutor fara assir nimic, o perspectiva clara a supra forte nature, si fragilitata humane. Assista canixium nisteptata, apparuta din senusa tragedia, illustra resilientus spiritualui human. Compasiania lui ionut, altruismal sau si perseverenta lui Georg si contopicera intero, povest a superviatuire sperante, si adorante do agassi adevaral. Bucuria, chire si umbrita, era presenta in simplul fapt coes agassit raspunsal, si coes aputat ofri pace familialer. Montanal, calo si acum guardian al aniam interi, divenis si al ani noi prietine. In a cell moment, Georg realiza ca din seal my intuncate clipe pot resari seal my luminos intelligere. Transformend perderia intero lecti profunda dispre legatural humane, si forta do emerge my depart. Assista experienta la erites ambular, ca legatural invisibile ale humanitate, pot adduce alienaire si intelliger.